Gweddïwn am heddwch yn y byd. Gwyn i byd y tangnefeddwyr, oherwydd cânt hwy i galw'n blant i Dduw. Gweddïwn dros bobl gyffredin Wcráin yn eu hofn a'u dychryn, gan ddeisyf y byddant yn cael eu hamddiffyn rhag trais a marwolaeth. Cofiwn hefyd am eu harweinyddion. Gweddïwn y bydd Rwsia a'i harweinydd Putin yn tynnu yn ôl o Wcráin gan sylweddoli ei ffolineb. Gweddïwn am ddoethineb i arweinyddion gwleidyddol cenhedloedd y byd yn eu penderfyniadau wrth ymateb i'r argyfwng hwn. Gweddïwn am oleuni a chrebwyll i'r Cenhedloedd Unedig yn eu hymdrech i geisio cymod. Gweddïwn yn enw Iesu Grist, Tywysog Tangnefedd.